Shadina Ahalam Kok Shadina Ahalam Kok Shadina Ahalam Kok Shadina Bucai temani mata Bucai temani mata TTADC ni Tola Shikor Junal ni Bishingok Lainai Mongia kami Sabjunal Bishingni Kollanpur Amchai ni Adia kamio TTADC ni Bishingti Klaye TTADC ni Ungai Kaisa building nok tangjak tongmani mangpli lukurokni mokolok laimani phiaba o samung o building nok tangjak mani tabuk khano payakho hayakaba kebangma tal kebangma joraromoi o samungrok muthagi tonijakha phiaba lukurok tabuk bo saimia o building nok tamoni bagi tangjagi tong ADC ni bukhakti khlaye ungyakheba o building nogo tamo ungnai tamo hamkraini bagi tangbutang tanglinani bagi bumti hai lukurokno sep sabmiran bagi o building nok tangjak tongmani amtuikhai kebangma jora kebangma talromoi o samung buthagjagoi o building nok rok bolong chai tongbai mani mangpli nuklai no kameni lukurok rutungnani chenglaiyo o building nok hayakeba o tangjak tongmani nok tan bagi tangjak mani ungyakheba mo tabuk muthagjak da ungyakheba amtuikhita paikhana o samungrok hingkai no borok saiman layo o samung butang ungyakheba o building nok tangjak mani ungkha TTADC ni bukhakti khlaiyo Robert ni smoke house tangjak mani oro tangjak mani haikeno TTADC ni kebangma junal beremo amtikhino tangjagi tongo dalbidal thairogo smoke house phiaba oroni samung butangkhe tangi takhono payakho ungyakheba o samung butang muthagjak da amorokno tabuk lukurokni khawo sungmung achai tongo aboni bagino o amchaini o kamini lukurok samung naruk laikha o samungrok muthagjak da ungyakheba tangi ungyangi tomoni bisingni kok saimia phiaba chini kamo hamklaini tangbutang lukurokno sep sabrinani bagai jodino o building nok ni bisingti khlaiye samung butang tangjagi tongthai abono pairinani ungyakheba je luku hamklaini bagai je lukurokno sep sabrinani bagai o samung butang tangjagi tongo ADC ni bukhakti khlaiye o samung butangno dakti khe pairinani bagai o amchaini lukurokni sanmung tabuk Lenja Hangshaja Nini Bakhan